Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom báiyain bála asó buliyóre. Arkanor maze Rohingya nai, Kuwin lare Bangali báiya hodin hoóddiya, hodin januaror fuain online maze aiyóre hoóde dehá zaiya. Mogor fuain kissú de asé, Kuimorongor fuain, Bormar fuain, ziíne tar gaar uttor dóinte no sine. Zat forok, dórmo forok goríyóre, Miya online de asé, tulá diyóre militari hókumot ói accíl óiti, Ne Win zomanar lóti, ziíne de asé tarár koumoré uskai diyóre, Rohingya de zitta no, ítara baáttu goille de, Kuwin lare Bangali, Fangali hodún hoódiya. Ítaralla buli ziníc yián kafi. Buzón né? Tóile eçé ki hoó sai? Foila cúrur maze hoódde, Wisali kek hoódde, Wisali Beijing zomanar maze. Kissú Arob decóttu Musolman ókkol códori goittó gil de eçé, zadde eçé de asé, zañt báñgiyóre eçé Wisali kek zomanar maze ous dil goi de asé. Buzón né? Kissú ouziyóre hodún Musolman ítara, ítara Musolman. Eçé Wisali kek zomanar maze ítara zañt báñgi ouziyóre, ítara de asé héçe, Wisali zomanar maze zaiyóre tara de asé eçé dinor dawot diyóre, din kobul goijjé de, Musolman ókkol. Hás gorí Rohingya ókkol. Iín óilde Rohingya ókkol. Buzón né? Din kobul goríyóre ítara de asé, eçé Wisali zomanar maze ítara nize baze de asé hókumot goijjé de Beijing ókkol óiye de Musolmanor, e sobut ókkol eçé dehár. Arobi kiyausa, eçé Arobi kiyausa ókkol dehár, dekíba onora. Arobi kiyausa yiántu bout dhoilla maáni uçé, añí faáñti bar no zari. Rohingyar elomor mutallek uçé yiánor maze. Wisali zomanar maze, hé, Arob decóttu códor ókkol zadde eçé, códori goríbolla zañt báñgiyóre de asé, Wisali zomanar maze héçe ous dil goi de Arobi koum. Buzón né? Ítara héçe din Islamor dawot dito. Ítara héçe ouziyóre baade din Islamor dawot di Musolman ói Beijing boniyóre, Beijing ókkole óucco goijjé de, hókumot goijjé de, endilla tarike hoódde eçé hoór. Bormar zomanat hoór fúno. Buzón né? Tóile Rohingya yíaloti asé. Yíaloti Rohingya ókkol asé. Yar baade yó, Daw Aung San Suu Kyi ye ICJ maze zaiyóre boyan di diya Rohingyar mosala. Aung San Suu Kyi ye nize baze hoiyé de asé, Arkanor Musolman ókkolor mutallek beci tariki lamba histori ókkol asé. En hoiyóre Aung San Suu Kyi ye nizor mukke hoil de asé, eçé hoó dañi hoiddé no, eçé fúno. Buzón né? Yar baade yó Boucó Aung San e azadi faibar age 1947 maze, buijjó né? 1948 maze na, Januari 7 taríke na Borma azad óiye. 1947 maze ziba Kuisi Fuang Chikang Upudi hoiyóre ziba banaiyé, buijjó né? Íba maze yó Rohingya accíl de yíanor sobut ókkol eçé dehár. Borma azadi faibar age, Borma, mane azadi faiyé de 1948, Januari 7 taríkka. 1947 maze eçé hoódde. Kuisi Fuang Chikang Upudi ziba Aung San e banail. Íba to Rohingya ókkol héçe de asé, giya accíl. Ítarar uggúa Rohingyar uggúa mane giya accíl. Buijjó né? Eçé yián, eçé, Kuisi Fuang Chikang Upudi íba maze yó asé. Eçé be tarik loiyóre dehár soya. Foto loiyóre dehár. Buijjó né? Tar mane Rohingya hoó de íba Arkanor zomin uggúa nosoli koum. En hoitó saádde, hotá buijjó né? Tóile yiánoré, ziníc yiánoré hone inkar gorí faribó? E hoó sai. Yá hodin no, yá halotor maze hodin, kissú Mogor fuain, kissú Bormar fuain, oinno oinno koumor fuain, ziíne de asé, Ne Win óite de asé, tará, Kabba Tamaingottu ziín, giya Myanmar Tamaingottu Rohingyar histori buzai felaiyé. Tamaing hín buijjé de kelin gecce Tamaing ókkol. Daktor Rohingya, Daktor Rohingya tará hoduna, Rohingyare de asé, hókottu marum goríbolla, genocide goríbolla plan program banaiyóre ziín Rohingya nai buli hoiyóre tará Tamaing hodun lingli, Tamaing hodun likké hín fuijjé de fuain íne. Ziba duniyar Kabba Tamaing asé, íba tará no fa. Lotu de no fa ítara. Tará iskulor maze no foraile íba lot hottú faibo? Etolla na ítara hoór Rohingya ar decót nai, en hoódde kella. Ítara Tamaing íba no fa. Faito no de de, asolor maze. Ne Win or zomana óite planning gorí aiyé de. Zedún fuain ókkol uçí aicce, iskulot fona óiye, ítara Rohingyar histori lot no fa. Kella Rohingyar histori Myanmar Tamaingottu buzai felaiyé. Lekin Kabba Tamaingottu buzai no faribo, honodin duniya báñgile no faribo. Buijjó né? Iín Kabba Tamaingor hotá hoódde, hotá buijjó né? Wisali kek zomanar maze. Wisali kek zomanar maze. Wisali hoódde, Wisali Beijing or zomanar maze ri. Arob decóttu zaáz, mane zaáz loiyóre códori goittó zadde eçé, zaáz báñgiyóre asé, ouzil goi de Wisali zomanat. Ítara de asé eçé ouziyóre, ítara din Islamor dawot diyé, din Islam boni ítara de asé, Beijing boinné, Beijing hókumot goijjé de uddá Sobiyet ókkol eçé hoódde fúno zai. Ítara Arobi kiyá eçé dehár, Arobi leká loiyóre, hé, dec yían zalail de Beijing ókkole, hé, íin Sobiyet uddá eçé ainné kiyá, Arobi kiyá sóiya. Sanskrit no, Sanskrit baade yó, Sanskrit Arobir age accíl de. Íba yó Rohingyar zuban, Sanskrit, buijjó né? Lekin ítara din kobul gorí baade, hé, ítara leká íba Sanskritor bodoliyóre ítara Arobire de asé, ítara de asé, mani, koumi elóm hísabe, buijjó né, ektiyar goijjé. Yíanor sobut eçé Arobi kiyá ye sobut goré. Eçé dekíba, Arobi kiyá ókkol, giyar Uisali kiyá zomanar Arobi kiyá ókkol eçé dehár. Étalla hoóidde Rohingyar, mani, elómo Arobi leká loiyóre accíl de yían, Arobi leká loiyóre decór hókumot goijjé de yíanor sobut eçé dehár. Hotá buzón né? Faáñti bad gilé yó de asé lamba hoó uore añkka no zai. Tóile mor báiyain, kissú Mogor fuainde, kissú de asé Bormar fuainde, ziín militari hátot maze boni aiccé, koum forok, dórmo forok gorí tarare yían cíkaiyé, sóiyi tamma íngore tarare iskulottú buzai félaiye hísabe tará hín loon no fa. Ítara hoódde Rohingya nái hoódde. Hotá buzón né? Lekin agor tamma íngor maze, kabba tamma íngor maze Rohingya accíl de, Rohingya decór uggúa nosoli koum de, Rohingya dec yíanor maze Beijing zomanar maze hókumot goijjíl de, íinor sobut íin honodino buzai no faribó. Tui íin asté asté yá uçí aiyér. Asté asté íin uçí aiyér sóiya, buijjó né? Tóile hoitám saidde, Rohingyaye Arkanor hók no faibó, Rohingya bahaña hodún hoóde íin de asé honodin ói no fare báiyain. Hók de yían doriyar tolattú de bahári uçá foribó, incállah, biiznillah. Há, uán hoi faribá. Rohingyaye duk faiyé, añára jenosaid háiye, yían hoi faribá. Lekin duk faiyére cúk fon. Buijjó né? Yían añára Rohingya koumolla bóli ekkán Allar torfóttu emtehán yían buzó. Tar baade yó uán hoiyum hotá báiyain. Bekkúne buzí sinti óre hókkor uore aiyó. Hókkor uore aiyó. Ehón oinno koume no buzíle yó, tarár nizor koume taráre buzér. E sóiya. Íin hoódde íba Rohingya no. Maiyafua íba, Borma zubanot hoódde íba Rohingya no. Íin tarár koum. Ítara ói ki hoó sóiya. Te íin zettót maze ICJ maze mamala uiththé, íin bekkún uçí aiyé dé. Ziíne honodino Rohingya hoi kobul no goré, ítara yá Rohingya hoi kobul gorér. Istori yó hoódde. Ítarar bafottú dadattú de kobul gorá foribó. Rohingyare Rohingya hoi. Buijjó né mor báiyain? Íin otometik ódde Rohingyar hók Rohingya incállah biiznillah fai zaibói. Há, ekkán hotá asé. Rohingya zeddúr hók fa foribó, eddúr tokriban faito no dibó de hone hoi fare né? Hók doi aiyé no. Hók loi ókkole loi no zanibó de. Rohingyar bútottu murubbiyana goródde ítara loi no zanibó de, doi aiyé borabor dibó. Yián óiye de Rohingyar de asé ekkán báfa sinta gorá foribó de hotá báiyain. Yián no goijjó né mor murubbi ókkol? Hé, añárattú Mogor lezara no forer. Borma militari hókumotor lezara no forer. Duniyar insafe zendilla hoó, añára endilla manúic yá. Añára eçé, añí uttú budi guli di só. Ekkú nesal mui hotá yián hoódde. Añára especial Rohingyar hono dec alak saidde no. Oinno oinno koumor dóilla ziyán ekkán dec no koi asé, añára yián saidde. Añára yián saidde. Beca beci Rohingya ókkore kotol gorí félaiye. Hé, ek góttu dui tin zon, tin zon. Nesal mui hoódde só. Ek góttu dui zon, tin zon. Ar baade hono family de asé saf gorí gorí uddá kotol gorí félaiye. Hé, gór bari furai di félaiye añárar. Íin hoitó gile hoóde no furaibó, no furaibó, ofurani. Ikká zaitam no sair. Lekin añára Rohingya koume dendhu ókkol saidde. Añára oinno oinno koumor fúañti mili zaibálla saidde. Añára alek goríbálla saidde no. Giya, kone sal uttú video clip ma hoódde fúno. Buijjó né? Étalla hoóidde mor báiyain. Duniyar muúntu zettót maze duniyar dhoóñr dhoóñr high level court or maze Rohingyar mamala uiththé. Rohingya hámaká, Rohingya, Rohingya hoiyóre hók faibó de yián ebbare añí dekí de guarantee incállah biiznillah. Ó hoilám de musibot ekkán bana. Yián ki zano né? Yar agottú hoibán, Rohingyar murubbi ókkole loi no zaniyo de bazi ókkol dekí de hálot, añárar murubbi ókkolor de asé hórkot, beci golot hórkot. Buzón né? Yiánor zoriya Rohingyattú zeddúr hók fa foittó heddúr no faibó mala añáttu yián ladde. Dóiye borabor dibó, lekin loiye loi no zanibo mala lagedde. Yar baade Arob decóttu Arobi koum códori goittó gilde héçe de asé, zaház báñgiyóre Uisali zomanar maze éçe foóñsil goi. Éçe hoódde riye. Te ózi baade ítara bana códori goittó de no, Islamor dawot dito. Dawot Islam dito ítara. Buzón né? Tóile Islam dórmo Arob decóttu giyé de, yiánor sobut yián. Lekin éçe zaiyóre din Islamor dawot dito de manúic íne, te ziíne din kobul goijjé, híin éçe yián nosoli koum, íin óilde Rohingya. Rohingya koum hono Arob decóttu giyé de yián no. Arob decóttu Islam dórmo giyé de. Ítara ziín sódor ókkol giyé eçé zaáñs báñgi oijjíl, ítara Islamor dawot diyé de haré, hé accíl de eçé decór maze accíl de koum ínoré. Ítara Islam kobul goijjé de, buijjó né? Ín óiye de Rohingya musolman, ín hotá hoódde. Arob decóttu giyé de Arobi koum zai Rohingya boinné de hoódde no saiyó abbar. Arob decóttu Islam dórmo giyé de. Héçe ítara Islamor dórmo dawot diyé de, héçe ziín din kobul goijjé, ítara óiye de Rohingya koum. Buijjó né? Ítara óiye de Rohingya koum. Ín óiye de onora añára Rohingya koum. Añárar asól sailé musolman no accíl. Buijjó né? Ódode e tará dóilla British accíl, Hindu. Buijjó né? Aryan koum. Tarikor maze endilla hoó, Aryan koum ottu Rohingya boni aiccé de. Buijjó né? Tóile ín age Rohingya ókkol din Islam no accíl. Din Islam kobul goijjé de e tarik ibá, hoódde ibá. Uisali zomanar maze Arob decóttu sódor ókkol zadde héçe zaáñs báñgi héçe uzi ítara Islamor dawot diyé, din kobul goijjé de, ítara óiye de Rohingya. Tar mani Rohingya koum hoóde ibá Arkanor zominor uggúa nosoli koum de yían sobut. Maincé eçé kissú maincé uldha buzé. Hoóde Rohingya hoóde Arob decóttu giyé de, Rohingya giyé de no. Islam dórmo giyé de. Islam dórmo giyé de. Rohingyattu, Arob decóttu sódor ókkol zaiyére zaáñs báñgi eçe uzi, ítara bana sódori goijjé de no. Ítara fúañti din Islamor dawot dito. Mesal dahá foredde óile Maldib. Maldibor tarik onora fúinno no, hono hoibó. Indian somudror maze ziyán Maldib hoiyóre asé, ehón guñça dec uddá musolman. Buijjó né? Yíanor mutallok tarik asé. Yíano age musolman no accíl. Buijjó né? Ódode Arob decóttu sódor gil, sódor ókkole sódor goittó gil de eçé, ítara fúañti din Islamor dawot dito. Buijjó né? Héndilla maze Maldib musolman óiye de. Héndilla Arkanor maze ódode héndilla. Uisali zomanar maze Arob decóttu sódor ókkol de asé, zaáñs zadde eçé, boiya tamar zaáñsor but injil injil no accíl. Sor loiyóre soijjé de uwá. Toi oijjé de eçé, báñgiyóre oijjé de eçé, Uisali zomanar maze eçé ítara din Islamor dawot diyé. Toi din Islam dawot diyé de eçé, ziíne kobul goijjé, ín óiye de Rohingya koum. Musolman óiye de ítara, buijjó né? Tóile ín Rohingya héçe age lóti asé. Ítara din kobul goijjé de, mani Buddhi dórmottu, bedinottú din kobul goijjé de. Hotá buijjó né? Ín óiye de Rohingya. Tóile ítara din kobul gorí baade agor zibá tará Rohingyar language accíl, fonná accíl, elóm accíl, Sanskrit. Íbaré bodoliyóre din kobul goijjé hísabe, te din de asé, Kuran de asé, Arobi hísabe ítara amotto rosomi hót Arobiré ektiyar goijjé de. Rohingyar rosomi hót Arobiré ar barat zaiyóre ektiyar goijjé de. Buijjó né? Musolman boni baade. Tóile Arobi kiyók yíantu boinné de. Eçé dehár hóbor yíanor maze Arobi kiyók yíantu boinné de. Buijjó né? Te eçé kissú maincé uldha buzé. Hoóde Rohingya hoóde Arob decóttu giyé de, Rohingya giyé de no. Islam dórmo giyé de. Islam dórmo giyé de, Islam dórmo kobul goijjé de, Arkanor zominor maze accíl de, accíl de koum ibá. Buijjó né? Hín din Islam no accíl, din kobul goijjé de, ítara dinor dawot donor zoriya. Arobi ókkol, buijjó né? Tóile Rohingya koum Arkanor uggúa nosoli koum. Buijjó né? Arkanor uggúa nosoli koum de yían hóbor inor zoriya, history inor zoriya sobut. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.